Pengelai Sarawak nyadi semina siti aja negeri ke ngemeran ke cara ta'ayush atau ke hidup segulai dalam pengelantang engau berbaik nyadi siti contoh ke mana ngagai menua engau komuniti bukai di serata dunia. Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan madah Sarawak udah mandang ke pengelantang ya siti perkara ke ulih dijapai tajak bisi pengelain budaya engau agama. Ku ia semangat berbahasa pangan diri engau mereti ke bidanya jadi ke puguk perkara ke mantuk ngetan ke pengelantang tu. Sarawak yang didiami oleh berbagai kaum, agama berbeza-beza, budaya berbeza-beza, latar belakang berbeza-beza. Namun dalam kepelbagaian kita dapat hidup bersatu padu, hormat menghormati antara satu dengan yang lain. Ini adalah penting untuk kita terus pertahankan kerana inilah yang menjadi tunggak untuk kita terus menikmati kestabilan. Ia berjaku bunyinya ramba pengerami ngintu Maulidur Rasul rengah pelilih lawas di Padang Dataran Lawas Empai Lama. Berebak ngonya Dato' Amar Awang Tengah Ali mega Kaban Kaunsil Negeri Adun Bukit Sari Madah pengerami ngintu Maulidul Rasul Negeri Sarawak tahun tu ngena rambai jakuk Sarawak Makmur Umrah Sejahtera mandang ke pengeran engau pengingin Sarawak dekat terus nyapai pengelantang engau pemaik dalam komuniti. Ko ia nyak nang jakuk peransang ngagai rebak biak ngambil regas nentu ke pengelantang engau tegap tu ulih ditan engau disulur ngagai rebak dudi. Sekedak kategori pekit pal nama engau pengawak berjalai berbala mayo udah diatur dikina ngerincah ke pengeraminya. Kelimpah rinya anugerah tokoh Maulidur Rasul 2023 mega udah diberi ngagai Darham Darhman serta tokoh Maulidur Rasul induk diberi ngagai Siti Nur Saza Syafiqah Abdullah.